patongan saripin. Naman ko maaw ang jumolo liho ale atur putar-putar. Kalau doh makajojok ko di jolo ni debata boto salut. To di jolo nyak kadongan napo bison. Nadi pagi doh hamdo. Siok tidak buat tobing nadi rimon gabe dongan musaripin. Kalau doh maka mengimana sian nasal ham. Doh mangulang sian nasal gong. Doh marparangian parangina badia rat doh ibana. Na olo doh mangatu doh hagaleonna. Surah murang parangina jalan satu apa kamu malam tarik konom ibana hai madi silang hamat ya kamu surut molo lang sadar ham mangulu salun nai dogma alus muaman nama pun mau doh tiho ale ingan hok nida buat tobing diri ni atau putar-putar baik dengan nasarite. Na olo ho makajojok ko di jolo di bata no boto saluhut. To di jolo di gongan na pudison. Na di pangidaro hamdo. Si atur putar-putaron gabe sinodukmu. Olo ho makaw igana siya nasaroham. Doh marpanalaw ule para punigan. Doh marparangiyon parangi dabadia. Pabuwa halapis tekto jalan nasotupa. Mahiroko mangkari konom ibana pai mansiran amatia kam sugut mo sadar hal ma sarut nai dogma alusmu iman naulo doa segi perbuwi de batang au mangulosa amakarangan nani awan Tuhan Yesus Kristus Naposo medebataru hau namapuan hatana tuhamu nakite-hite kuan medebata ama anak do toti perbadia doa mandok tuhamu nabi nadom medebata dan jari siramoni jolna aso jana diramoti medebata mahamu disendak tonton medebata maboni tuhamu dan asima rohana idahamu hiropat tonton medebata maboni tuhamu cara di pasar malamena tutup dimuna. Amin. Oh
nago tambahan di pasadaruan muna na dua go lau patunjokon pardongan saripon alani porat mahamu ni yotan mihon lalu dihamuma tanggung jawab muna mangasau hagogon nasian di bapak nanti Gulang juga lubang serupa muna na boy mapain hal-hal karan pasal ini. Kada sayo kamu matutong hatang di baka imasi na tamuna manalun akka amonan. Ang gawin daw dengan sajamu penjauh doranan. Kamu naturas ng sibil sa sahat ni Pinatinon. Kapag kamu rasiya tu pasal ini marhite kanyang laswali hamu marasina marhite haba di bata asahot totong di padan nasidai Ora kamu pasal ini kanyang pernah mengalami di padoi di pasal ini upatan malami na di bababijang horo-horoan sarod sila lering gandok nasa ulibasa ng liutos. O pasakhan na siya nalang ni Tuhan pilan na ni Tuhan. Sa ija ato nga niyang lohot di portibyon. Tuhan marawa namin mahigit-higit at din. Nasa lang tadahami ko lang muli sila lagi Tuhani. Nasa lang bigyan mo ng mula ni Tuhan. Mahigit-higit Diyos Kristus Tuhan namin ay may rameda magiliw di tangiyang alin naman namin. Alin namin Sinirohan itu kata Yesus Kristus dohot kolom nirohan ni bata ama dohot parsauran itu di parbadia ma namandongani hamu saluhukna amin. Ang balikan namin. Alay lumawi matong hula-hulay rajay